Nyob zoo na yom. Rov qab nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Kuj yog tias tau ntev loo thiab uas tsis tau los review los yog los thaij phom cua rau uas cov phooj ywg nej sawv daws tau saib na yom. Ces hnub no kuj yog hais tias rov qab los tsom ob peb rab phom cua, tsom ob peb rab kav hlau no rau cov phooj ywg sawv daws nej tau saib, peb rov qab tias nej cov uas tseem xav tau coj mus tua nas tua noog ua si na yom. Tseem ceeb tshaj yog peb cov uas nyiam nyiam nkag hav zoov na yom, nyiam nkag hav zoov, mus laij hav zoov hav tsuag ua si, tua nas tua noog ua si, kev lom zem, kev kaj siab ntawm peb cov txiv neej na yom. Ces hnub no kuj rov qab los txog ob peb rab phom tshiab no ces kuj coj los review me me rau peb sawv daws tau saib seb nej cov phooj ywg sawv daws nej ho xom cai hom twg los yog xav tau hom twg no los hu tuaj rau kuv laib na yom. Khoom kuv muaj phom xa na yom, tam sim no muaj phom xa na. Ces ua ntej ces peb mus saib rab uas tab tib kaum yom. Rab no tab tib kaum ngan Sài Gòn na, ngan Sài Gòn 100% na rab no. Ho uas lub koob ces kuv dhau yog cov koob BSA yom, koob BSA ho thang carbon na, thang carbon khá na yog 0.9 yom, 0.9, kav yog kav TK Hong Kong na, 12 kiau, ntev 50 xas tis na. Seb leej twg ho xom cai tab tib kaum los hu rau kuv laib, tab tib kaum tseem muaj phom xa thiab na yom. Tsis tau xu pa li na, pab koj tiav kiag xwb tsis tau xu pa li. Ngan mw ib 100% na, ngan mw ib 100%. Ho rab pem toj pem no no ces rab no yog K2 yom, rab no kuj yog K2 khoom Sài Gòn na yom. Rab no kuv kuj pab koj yog uas vau pab naib los yog vau kalikat uas xet phan los yog xet ib puas, ib phav na yom, xet ib phav. Thang kuj yog thang carbon ib yam na yom, thang carbon khá na yog 0.9 tib yam nkaus thiab. Yav kav no kuv nruab yog kav lus yom, rab no yog kav lus, kav 40 ntawd. Kav 40, 12 kiau thiab. Seb leej twg ho xom cai K2 los kuj tseem muaj phom xa na yom, K2 tseem muaj phom xa. Nej xav tau vau pab noj los muaj pab koj na yom, xav tau vau pab nai los pab koj laib ib yam nkaus na. Xab phob K2 thiab MC xwb. Ho tab tib kaum no ces xab phob vau pab nai xwb yom. Ho rab pem toj no kuj yog MC yom, rab no yog MC, MC ngan Sài Gòn ib yam nkaus na. Rab no kuv pab koj yog thang alu, khá na yog 0.42, rau yog vau pab noj yom, vau yeeb vau loj na. Tseem tsis tau dhau khoj lam thiab kep xiam yom. Rab no kav yog kav TK Hong Kong na, tus kav liab ploog xwb, kav hlau na. Cov kav liab no tej yog kav zoo na. Cov kav uas nej saib yog dub dub mas cov ntawd nws tsis tshua yog cov zoo yom, nws tua tsis tshua raug na. Ho cov kav koj saib liab ploog no mas xav tau tua raug ntau xwb na. Leej twg ho xav tau MC los tham tuaj laib yom, hu rau kuv laib, khoom tseem muaj phom xa na yom. Ho rab pem toj pem no kuj yog Condor yom, rab no yog Condor, rab no mas kuv teeb cai pab koj rau ib tug phooj ywg na yom. Nws xav tau cov kav ntev 50 na, rab no yog kav ntev 50 kiag no. Cov kav ntev 50 tseem tshuav tsis tau pab koj na yom, seb leej twg ho xav laib los tham tuaj laib, kuv mam li pab koj rau los laib kawg. Rab no yog kav ntev 50 ho nws xav tau cov qab, cov thang uas qab kheej na yom, ces kuv pab koj li ntawd rau. Vau ces xab phob yog vau pab nai na yom, los yog vau kalikat na. Rab no ces muaj ib tug phooj ywg nws tuaj cam lawm na, rab Condor ntev no. Yog nej leej twg ho tseem xom cai xav tau thiab no los hu tuaj na yom, tseem muaj phom xa tsis tau dhau xwb yom. Yog tias nej hu tuaj yuav tiag, phom yuav tiag no los kuv pab koj rau nej laib na yom. Ho rab pem toj no kuj yog Condor cov kav uas 35 yom, kav 35. No kuv dhau yog qab txiav na yom. Rab no tseem tsis tau muaj tswv na, rab no tsis tau muaj tswv. Seb leej twg ho xom cai hom twg Condor kav ntev kav lus MC K2 tab tib kaum, kuv muaj phom xa na yom. Seb leej twg ho xom cai hom twg los xa maj hu rau kuv laib yom. Khoom kuv yeej tseem muaj phom xa nyob tsev. Yog li tias leej twg ho nyob ze kuv no los xa maj tuaj saib khoom tuaj cim tau na yom. Tuaj saib seb ho raug siab rab twg los uas yuav rab ntawd tsis ua cas. Yog nej ho nyob deb zog lawm no los kuv faj laib na yom. Kuj muaj nej ib txhia kuj tseem tsis tau ntseeg kuv thiab na yom, nej kuj tseem tias ntshai tsam kuv dag thiab no yom. Xim qhab kuv muaj phom xa na yom. ປະຫວັດດາຊິເຄີຍມົວເນີ ປະຫວັດດາຊິເຄີຍມົວ ເຊນຕື່ຮອ ຊິຕ້ອງໝັ້ນໃຈເນາະ ໃນສັງຄົມຕະກູ ເຈກູມົວ ລອມດາຮັບປະກັນນະຢະ ຮັບປະກັນໃຫ້ເຕເນເຕົ້າຂອງ 100% ຢະ ຮອໃຫ້ຈ້ອງຕະກູຈອບພໍເນາະ ກູມົວໂຕເນເນາະ ເຈຢີມົວຮັບປະກັນອີ່ຫຍັງເກົ່ານະຢະ ຮັບປະກັນຄວາມແມ່ນຍຳນະຢະ ເກນຈ້າງນະຢະ ເກນເກຂໍ ທົນທານນະ ມົວຮັບປະກັນໂຕເນອະ ໃຫ້ເຈົ້າຂໍຢະເຕົ້າຂອງດິຈິຕອນລະ ກູຢີມົວຂໍຮັບປະກັນໃຫ້ເຕຍ ຢະກູຊາໂຕເນລະ ເຈເນຈູເຕົ້າຂອງ 100% ຊຶນະຢະ ຢະເຕຍກໍລະນີຂອງເຮົາຊິຈ້ອນໃຫ້ເຕເນາະ ກູບໍ່ສາມາດຕໍ່ເຍຍໂຕເນ ຕໍ່ເຍຍໂຕເນ ແນວເຕຍ ໂອ້ ຊາເຕົ້າພໍຊຶເນາະ ກູຊາຕາເຊຍຕາກາໂຕເນ ຂອງກູມົວຮັບປະກັນນີ້ເນາະນະຢະ ເຊນຕື່ຮອ ຊາເຕົ້າລະຢະເຕຍສົນໃຈເນາະ ຫູໂຕໂດກູເຕົ້ານະຢະ ຂອງເຈໃຫ້ເກເຕຍ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນຢະ 4 ລ້ານຕໍ່ເຊົານະ ກູລີນະ 4 ລ້ານເຕີຕໍ່ເຊົາ 4 ລ້ານເຕີຕໍ່ເຊົານະ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນແຕ່ກູຈອບພໍເນາະ ເຊນຕື່ຮອສົນໃຈຕາຕື່ເນາະ ຫູຕົວໄລ ຊາໂດຕົວ ກູມາແຈ້ງລາຄາໂຕເນເນີ.